Na yakavi keitou a tiko mai vale. Na talatala veivuke, na tuirara levu. Au a tukuna tiko vei rau, vica na itavi e koto oqo e matadatou. Au kerea me datou vakaitavi vata tiko. Baleta o yau sa qai ka vou mai. E levu na ka au sega tiko ni kila. Au vakaraici rau toka. E dua na ka au a sega ni vakaraitaka, au via vakaraitaka oqo. E au vinakata tiko ga o keitou me keitou one people, one road, one river. Rawarawa sara. E au rawa ni tubesu. Ia me one people, one road, one river. Na lotu nei Jisu, na yago i Jisu. Koya e mai mate kina ena kauveilatai. Oya na bibi ni vavakoso e tiko oqo ena noda valenilotu cecere na Centenary. Da nuitaka vata ena noda ilakolako ni da na one people, one road, one river. Ni da nei Jisu me dua vata tiko na noda yatuvosa. Me da veiyaloni, me da vakasaqara tiko na loma ni Kalou ena noda ilakolako. Da qarava saka na Kalou ena masu. Keimami kerea na dina kei na kalougata sa tu ena nomuni vosa. E vakataudeitaki kina na lotu ni veikidavaki keimami sa tiko kina ena nomuni serau. Ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Na noda ulutaga ena mataka edaidai, na kaukauwa vou ni tucake tale mai na mate. Na kaukauwa vou ni tucake tale mai na mate. Ena lesoni eda rogoca tiko ena mataka edaidai, eda rogoca tiko kina na kaukauwa vou e tarai iratou na tisaipeli ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Na tikina e 12, sa kaya vei ira ko Jisu, dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, o cei ko i kemuni? Ni ra sa kila ni sa i koya na Turaga. Kemuni saka na turaga kei na marama, na levu na gauna eratou dau veitokani voli o Jisu vata kei iratou na tisaipeli, dau levu na veiba. Dau levu na vakasaqa vokavoka. E levu na gauna e lailai tale na vosa nei Jisu, e levu na nodratou vosa na tisaipeli. Ia e tukuna ena mataka lailai ni siga ya ni sa kaci o Jisu vei iratou, dou mai katalau. Sa sega ni dua vei iratou e doudou me tarogi koya, ka ni ratou sa kila ni sa i koya ga na Turaga. Draki vou. Na kaukauwa vou ena imatai ni siga ya, sa vala vakatavulici iratou na tisaipeli me ratou galu. Eratou sega ni vosa. Sa rai ga yani o Jemesa, Sota na matadrau kei Adriu. E caudre ruarua tu i lomadrau na dina levu ni o Jisu ga oqo na nodatou Turaga. Koya tou a dau bula vata, e a lauvako ena kauveilatai. E lai vakotori ena ibulubulu. E tu cake tale mai na ikatolu ni siga. O Jisu ga oqo, o koya datou a dau bula vata. O koya sa biuti kedatou oti, sa tiko tale oqo ena kedatou maliwa. Sota ga na yaloka ni mata. Sota ga na yaloka ni mata sa veivosaki. Eratou sa kila na dina. Ia na dina levu ya, kemuni sa na turaga kei na marama, e caudre tu e lomadratou na tisaipeli. Na kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate, e a na ka e kauta mai vei keda. E vakatavulici keda ena draki ni bula eratou bula kina na tisaipeli. Vakatavulici keda meda dau galu. Meda kakua ni dau vakasa vakasama. Meda kakua ni dau veiba. Meda kakua ni dau veisei. Baleta ni sa levu cake na kaukauwa ya, o koya ena tauri keda ka maroroi keda tiko ena veigauna eda vakanamata yani kina. Na gauna ni veivakararawataki levu ni lotu vaKarisito e basika kina e dua na ivalavala ni vakadinadina. Witnessing. E vakatokai tiko na vakadinadina vakasolokakanataki. Gossip witnessing. Ni vauci ira tu na lawa, ni ra yadravi tu mai vei ira na yamatavuni, ni caka tiko na veibeitaki kei na veibiu i valeniveivesu, na gauna era vakamai bulabula kina na lotu vaKarisito, e tubu kina na vakadinadina vakasolokakanataki. Sa tu cake tale na Gone Turaga Jisu Karisito. He has risen. Gauna ga era kabi kina, e lako na itukutuku oya. Dina ni yadravi ira tu na matanitu. Dina ni caka tu na veivakararawataki levu. Dina ni ra biu vakayauyau i valeniveivesu. Ia sa sega ni tarovi rawa na tete ni lotu vaKarisito, ni caudre tu ena lomadra na tamata vakabauta. Kaukauwa ni tu cake tale mai na mate, Gone Turaga Jisu Karisito. Filipai wase 3, nona tukuni yalo o Paula: Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tu cake tale mai na mate. Luke wase 24, o rau na taubale tiko mai Emeo, sota vata kei na Turaga, vakamacala vei rau ena gaunisala. Gauna eratou sa sureti koya kina me ratou lai vakayakavi vata, e dovia na madrai o Jisu, sa qai lau na matadrau, sa yali na Turaga. Na ka erau qai tusanaka, sa sega li ni katakata na lomadaru ena gauna tou veitalanoa tiko mai kina ena gaunisala? Kemuni saka na turaga kei na marama, na kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate e vakatavulici keda meda tamata daugalu. Da vakavinavinaka vakalevu ni da sa qarava oti na noda itavi vakalewe ni vanua ena cakacaka ni veidigidigi. Na itukutuku raraba eratou sa kacivaka tiko na matanitu. Qo sa sega ni gauna meda wase kina vakapati. Qo sa gauna ni noda tu vata, na noda cakacaka vata, na noda veilomani. Kemuni saka na lewe ni lotu ena valenilotu vakaturaga na Centenary, qo na gauna vinaka meda taura cake kina na kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate. Na kaukauwa ni vakanomodi. Na kaukauwa e kilai kina na lotu Wesele. Meda taura cake ni caudre tu e lomada na katakata kei na kaukauwa ni tu cake tale mai na mate. Eda qarava ena yalodina na itavi duidui e kacivi keda kina na Kalou ena veitaba ni itavi duidui eda sa vakaitavitaki kina. Dua na ka talei na kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate, baleta e tawa i loma oqo. E sega ni tawa i cake oqo. Ena yaga meda taroga tiko na cava na noda itavi ena gauna vou oqo. Ka bibi me tawa tiko na yaloda. Tawa tiko na noda vakabauta. Tawa tiko na noda bula vakalotu. Meda cakacakataka tiko kina na loma ni Kalou ena gauna vou eda sa lako curuma. Kila ni levu na gauna sa dau, eda vakatara me caudre mai na noda vakasama. Kila na vica na gauna sa oti, e levu sara na veivolavolai e yaco. E rai baleti kina na veiliutaki ni lotu ena loma ni lotu Wesele ena vuku ni veivolavolai eso. Ia kemuni saka na turaga kei na marama, na siga edaidai, na gauna vou eda lako curuma tiko, eda sa sureti kina ena kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate. Oya meda bulataka na bula ni galu, na bula ni vakarorogo, na bula ni vakanomodi, me rawa ni yaco kina meda ivakayaco ni Kalou ena veivanua duidui e kacivi keda kina na Tamada sa cecere sara. Na ikarua ni vakasama au gadreva meu wasea edaidai ena vakasama ni kaukauwa vou ni tu cake tale mai na mate. Eda raica ni vakayavutaki toka na kaukauwa oqo ena rarama sara ga e cakacaka kina o Jisu ena cakacaka ni veisorovaki e vuravura. Na gauna era vakatovolai koya kina na tamata, kevaka o Luve ni Kalou dina, vakatakila na nomu kaukauwa, vakabulai iko. Da raica ni lailai sara na vosa e vakayagataka o Jisu ena kauveilatai. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Ia e levu na gauna, e gauna ni nona vakanomodi na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena gauna e qarava tiko kina na cakacaka ni veivakasavasavataki, na nona matanigasautaka tiko na nodaru bula, ena nona tabuatamatataka na nona bula ena kauveilatai. Sorovaki kina nodaru ivalavala ca, me daru rawata na bula sereki, na bula galala, me nodaru na bula tawamudu. Au raica tiko ni lailai sara na vosa e vakayagataka o Jisu ena cakacaka ni veiqaravi vakavanua cecere e rau veiqaravi kina na Kalou vata kei na Luvena. Ia ena veisemati vakavinaka tiko kei na bogi e vakarau me soli yani kina ena were mai Kecisemani na nodra masu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Tukuna na iVola Tabu ni sa turu mai na nona buno me vaka na dra. Na Joni wase 17, na qaqa ni nona masu, na kena titobu, na veisemati ni se bera ni buli na vuravura. Koto kina na vosa ni masu ka vosa tale ga ni tubetube ni Gone Turaga o Jisu Karisito me baleta na cakacaka e qaravi ena ulunivanua mai Kalivari. Ka saka au vakaraitaka saka tiko edaidai na bibi ni vakanomodi, na bibi ni noda rawata na bula galu. Na lotu Wesele e lotu kilai ni da muria na ivalavala kei na itovo ni noda qaravi ira na noda Turaga. Oya tale ga na gaunisala eda qarava kina na ivalavala eda torova kina na noda Kalou ena veigauna eso. Sa levu na iwalewale ni noda sokalou ena gauna edaidai. Ia e na yaga tiko meda maroroya na ivalavala ni nona sokalou, na ivalavala vakavanua muria na Gone Turaga o Jisu Karisito, me baleta na nodaru sereki kei na nodaru vakabulai. Dua na gauna ena loma ni colo ni noda vanua, e vakaitavi tiko kina na italatala Ame Tugaue. Sa qai lako mai e dua na taro. Sa raici ni sa bulabula sara na lotu ena gauna edaidai ena kena vakayagataki na vakatagi vata kei na meke vakayalo. E vakacava na lotu Wesele me sa dolava tale ga na vakatagi kei na meke vakayalo? A qai sauma o talatala me qai tukuna o koya, raica, e levu sara na valenilotu era tu qo era tu kina na ivakatagi. E caka tu kina na meke vakayalo. Kevaka o ni vinakata, soli vei kemuni na galala mo ni lako. Ni lako, ni lai lewena na veimatalotu oya. Ia, ni kakua ni tarova na lotu Wesele ena ivakarau ni vakanomodi e qarava kina na nona Kalou. Ya na nodra isau ni taro na qase levu ena gauna oya. Kedatou na Centenary, ya tale ga ena yaga tiko me datou vakasamataka o ira na nomuni qase era a tauyavutaka na lotu eke, vata kei ira na qase ni lotu taucoko e Viti. E tu tale ga na isema ni koniferedi ena noda valenilotu oqo. Ena yaga tale ga meda maroroya na ivalavala kei na itovo ena kaukauwa vou ni tucake tale mai na mate, meda rawa ni vakavouia tiko kina na noda lotu kei na kena itosotoso. Meu tinia saka ga ena lesoni rogo vei keda ena mataka edaidai, ni sa tarai iratou na tisaipeli na vakarorogo kei na vakanomodi, eratou sa sega ni vosa, eratou sa sega ni doudou, ni caudre tu i lomadratou na rarama ni kaukauwa ni tucake tale mai na mate nei Jisu Karisito. Sa qai tu o Jisu, sa qai tarogi Pita. Levu na gauna ni tarogi Pita o Jisu, e tarogi iratou tiko na tisaipeli. Sa qai taro na Turaga, Pita, iko lomani au vakalevu, lailai o iratou oqo? Sa ini taro nei Pita, io na Turaga. Dua na ka bibi na noda rawata na lotu vakanomodi kei na lotu galu, baleta me vosa mai o Jisu meda dolavi keda vua na Kalou. E bibi na noda vakanomodi, baleta ni vosa mai o Jisu, e rawa ni da tu vakarau tu me dua vata ga na noda yatuvosa. Io na Turaga. Vakalailai taro tale o Jisu, Pita, o lomani au vakalevu? Sau ni taro nei Pita, io na Turaga. Sa nanuma o Pita ni sa oti na taro. Oti a lako tale yani na ikatolu ni taro. Dua tiko ga na taro. Pita, o sa lomani au vakalevu? Vakalailai o iratou oqo se segai? Tukuna vaqo na iVola Tabu ni sa rarawa na loma i Pita. Io na Turaga, ko ni sa kila na ka kece ga. Ko ni sa tiko ena veiyasana kece ga. O ni sa curuma na ka kece ga. O ni sa vakasinaita na ka kece ga. O ni sa kila niu sa lomani kemuni. Sa qai vakadeitaki koya Gone Turaga Jisu Karisito. Na yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataki keda na Kalou, rarama ni nona vosa dau wasea saka tiko ena mataka edaidai.